Na Trì Gobhair Ghruamach. Bha ann an siud roimhe trì gobhair ghruamach. Bha iad a' fuireach air cnoc lom agus abair thusa gun robh iad acrach. Faisg air làimh, tarsainn air drochaid, bha feur gorm is sitheannan àlainn a' fàs, ach bha bleogairt de shreath acrach grànda a' cumail sùil air an drochaid, a latha agus a dh'oidhche. A h-uile latha dh'fhàs na gobhair na b' acraiche. Dh'fheumadh iad a dhol tarsainn air an drochaid. Aon fheasgar rinn iad plana. An ath mhadainn, thòisich an gobhar beag gruamach a' coiseachd air an drochaid. Brag, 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 brag. "Cò tha tighinn tarsainn air an drochaid agamsa?" dh'èigh an t-sreath shoitheach gruamach. "Chan eil ann ach mise, an gobhar beag gruamach." "Tha mise a' dol gad ithe!" dh'èigh an t-sreath. "Ò, na ith mi! Chan eil annamsa ach aon ghreim," thuirt an gobhar beag gruamach. "Fuirich gus an tig mo bhràthair. Tha barrachd feòla airsan." Chòrd an smuain sin ris an t-sreath. "Siuthad, greas ort ma-thà, mus atharraich mi m' inntinn," 's e cho greannach. Mar sin, ruith an gobhar beag gruamach air falbh gu sunndach, cha b' fhada gus an robh e ag ithe feur milis gorm. Beagan mhionaidean an dèidh sin, thòisich an gobhar meadhanach gruamach a' coiseachd air an drochaid. Brag, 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 brag. "Cò tha tighinn tarsainn air an drochaid agamsa?" dh'èigh an t-sreath. "Chan eil ann ach mise, an gobhar meadhanach gruamach." "Tha mise a' dol gad ithe!" dh'èigh an t-sreath. "Ò, na ith mi, cha lìon mise do bheul," thuirt an gobhar meadhanach gruamach. "Fuirich gus an tig mo bhràthair mòr." "Uill, greas ort ma-thà, mus atharraich mi m' inntinn," fhreagair an t-sreath. Mu dheireadh, thòisich an gobhar mòr gruamach a' coiseachd air an drochaid. Brag, buf, brag, buf! Bha e uabhasach mòr agus uabhasach acrach. "Mu dheireadh thall, mo dhìnnear!" dh'èigh an t-sreath. "Dìnnear? Bheir mise dìnnear ortsa!" thuirt an gobhar mòr gruamach. Dh'fhalbh e na dheann agus thug e aon bhuill, dà bhuill, trì buillean dhan t-sreath leis na fhoircean. Thuit an t-sreath sìos, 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 gus deach e dhan abhainn, an comhair a chinn le plup. Bhon uair sin, bha cothrom aig na trì gobhairean ghruamach a dhol tarsainn air an drochaid uair sam bith a thogradh iad. Cha do chuir an t-sreath maill orra gu bràth sìorraidh tuilleadh.